dugar kesepti habdi tam nuhunba tomonai faising talangnai dugar kobo kotol tei lama bakua borok kubang mano abodi himo muthangma faising talangnai dugar ke kesep dei keplen kisa borok se abodi himo angno lama angno kubui dei muthangma ani bisingti phayake kebo afani aro phai manja crossa katheina ni ramkha dole singno khairo mabang surprise sutheina ramkha kahamni dakto nangya hamyani senango ang tong thartei kothar nai rokno hingna phaya basijak rokno se sumjok yakarei kothaki bidon nei reina phayo hodasa anu namu sengkhiro nung nukdi nini poito nono nukdekha anu bimangkha anu bimangkha anu bimangkha anu bimangkha sano hamzaga thangna bang lama nasnamai kerangkha oh cross ni ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamokhe ukhuktui ongkhanai se hamya khlaya tamno hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamno hinba aroni se wansupung hamyarok ongkhoroi butharuo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo sini susapna nakana bang cross katheina ni namkha oh cross ni